ndiyinzalelwane yasemthatha ezilalini ekuthiwa kusemampondomiseni phaa eMthatha. Umthatha idolophu mna ngowasezilalini. Ndolusile kakhulu inkomo ke phaa, njengoba ke yonke enye into nje eyenziwa ngumXhosa ndiyenzele phaa. Ndikhulele phaa ke, ndakhula ndazothi eminyakeni noba mhlawumbi phaa noba ndandina-12 noba ndandina-11 na, ndeza ke ngoku apha eKapa kweli lentlanzi ke ngoku. Kulapho ke ngoku ndifike khona ndaqala khona ukwenza le nto kuthiwa yi-arts apha eCape Town ngo-2001. No, ngo-19 andiyazi kudala ngoku. But between 2001, between those years, that's when I started making music. Ngenxa ye-influence yale artist ndithanda kakhulu kuthiwa nguBusta Rhymes yangapha kolwandle. Ndiyazi ke mna ke ngegama elithi John Trevor Tahim Smith Jr. aka Busta Rhymes. Wow. Right, ke mntakwethu phambi kokuba ngabana singene deep, make ndiye kumbuzo womphulaphuli. Ukhona ngufocus ke lowo abeke wathi ngiyacela manje uzombuze lapha kuPzho uba man uyenza kanjani lento, because uPzho is dope equipment and then uPzho never disappoint. Nangoma nganye ayikhuphayo, so ithini lento? I-gift kaNkulunkulu bra soze imdisappointe umntu, but into yenza because of isenziwa ngabanye abantu uzaba disappoint abantu because it is not yours, uyikopile. Yes. Ndithunyiwe mna, ndisithunywa sikaThixo uba mandenze le nto. That's why ndi-sticka to what I know best more than trying ukwenza into endiyibona isenzeka, more than trying i-trend, because i-trend is never gonna work for him. But if I stick to what I know, if I stick to what I master, then izaba yile nto ke ngoku abantu bathi yiyo, njengoba esitsho lo mbuzo kamphulaphuli. Okay, owokugqibela wakhe ngiyacela kuzondiphendula. Abanye abantu bathanda uyiboleka imibuzo ebunje. Beat or urap? I-beat okanye urap? Okay, production or? Production, production nango-12 ebusuku, production nango-1 ekuseni, production nanini na production. Hayi ke nizivele ke baphulaphuli. Uthi yena i-production more than uba ngograp. And mabanicontact brand mamixele ingoma zabo abantu. I'm one of the best mixing wait. I'm one of the best qualified mixing engineers ezikhoyo eSouth Africa. Wow. Right ke ngoku the picture ke tata igama layo ithi OGs khona. Uyaqona? Ifumaneka apha ke tata forte FM ku grate 8.2 ke lowo ke. That's where sithatha i-legends amaqala edala wayenza. Ngiyavuya xa uthi ke nawe wayiqala ngo-99 2000 uyaqona? So ke ngoku which is the picture yenu kanye. Nawo ngoku ndizakubuza nje imibuzo ezabambalwana, then xa sesigqiba uzayibhala ngobonakalisa uba yaya iqala. Okay. Uyaqona? Alright ke so ubusowutshile uba ngabana ke waqala nini and who inspired you, ndizobuza omnye umbuzo uba ngabana i-challenges along i-journey yakho tata. I-challenges wena bra zisoloko zinento kwenza with management, with PR, with getting gigs ezi-right supposed uba ziyafumaneka, because of we don't have ababantu, we call them PR ne-management. That's why we don't get as gigs bese supposed basiyazifumana. Like xa nozimenshina like ubuyele ekhaya festival, yabona, those are the gigs esirhalela uba kuzo eziya. Like your layer lapha ke ngoku ndikhoyo, like your Cape Town Jazz Festival, those are the type of gigs. But if we had ababantu kwi-bags zethu bekuzoba lula uthepha into eza ndawo eziya. Those are the challenges uyafumana. And also enye challenge ebike yayi-problem kakhulu, but now that ke ngoku siba sikwazi uba accessible kakhulu izinto kwi-internet, ibikade i-music submission kwi-radio stations besingenayo la knowledge nala education as to how to, you understand, how to get your song eradioing and how to register your song and how to become a registered artist wena yourself. So izi-challenges esidibene nazo along the way, but now that ke ngoku silapho kwizindawo sikuzo, at least we know uba zenziwa njani eza zinto. Okay. Tata, as uPzho ke ngoku, how many projects so far? ezikaPzho nguzolani 2014, ngu-Fun Punishment 2017, ngunontuthuzelo 2020,
yeah sisentathu ezikazola ezikaphizi projects kuyo yonke le 21 years of experience in the industry. Yes, bawo. Okay, which celeb would you like uba ngaba nale featurisha okanye wena ul featurisha? It could be female, it could be male. You Grotmani ungaphinde uyibuze lo mbuzo. Kelly Khumalo number 1. Kelly Khumalo number 2 nguvusi Nova, number 3 ngunathi Mankai, number 4 ngulase sekuthiwa ngusisi. This Java, Black Diamond, yo Grotmani ngaphela le mimi. Yo ngaphela le mimi bra. Yo azimito zakho endizawuqaphela kwezo zakho ingathi zinobu vocalist uzifunayo. Mazime ezirappers bra, mazime kancinci manzi abuya ndizibona. Mazime ne. Yes ndiyavuya because ukhona then uzayibulala la ndawo. Makuze nje abazawuhlabela. Yeah, understand. Awuno yane flower bakery man uzawuthi wajika nayo. Okay, sure ke tata umbuzo man. Yeyiphi la MC wena uyibonayo kanye la mrapper ubonayo but understand but kuthiwa ujonga uqonda lona this year hayi na kanjani. Ngoyena yena lona. Besides okay wena. Yakon yeyiphi le uyibonayo bangabana hey jo yenza kakhulu. Ingalapho Eastern Cape. Ikhona nye out esedurban that I always check out busy here ku YouTube namhlanje uyoung Cannibal. Kuphakamani igama lakhe. That kid is dope. Untswemp kakhulu. We've been linking over via social networks since I think since 2010 qala kwami communicator naye uyoung Cannibal usedurban. I'm sure you've heard of him okanye yamazi unomsebenzi wakhe even. Yeah. He is dope. And hey, we got some coming together. Okay, iminyaka ihambile ke kwafika neyankini ziyayibona lanto. So xa ujongile wena did rap change? I-rap bra I'm not itshintshile but I would say legends have stepped back zenza ezinye izinto. You understand? Zanika chance abantwana. Yabo, like bene conversation nenye out izolo ithi le out Mr. P why ispaza singafani negqom, and my question was iphi igqom ngoku. Yes. So it goes back to what I said eqaleni uba if it is not yours then ayizulasta, but if it's yours it's going to stay forever. Igqom was just a phase. I'm not saying igqom ain't music hotel. I'm not dissing anyone that produces igqom. It's music, it's a genre on its own, but it has a phase till kwafika amapiano, and then we are saying nothing about igqom. So hip hop will never, and it is a corner and asoziye ndawo. Hip hop culture, bra, culture does not go